Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí fura Rohingya koum ziyót ziyót asé, zin ziyót asé, Allah taala bekkúnore aram rakók, aram raikké. Acá gorí Allah taala ide asé bekkúnor zetará niki de asé añárar decór Arkan decólla buli mehénnot gorór, Islamor dórmor hefazotolla buli mehénnot gorór. Zetará niki de asé endilla nizor koumor hefazotolla buli de asé mehénnot gorór, Allah taala bekkúnore duniyat ahérat duniyat mikká kamiyab gorouk. Allah taala onorár hamani mazé, sehétor mazé Allah borkot douk. Allah taala ede bekkúnore cóhid banaiyóre de asé, Allah taala cóhidor lesor mazé tuliyóre Allah taala bekkúnore kobul gorouk. Yar baade mui ekkán hotá hoitó saár de, hás gorí Bangladecór mazé zetará niki asé, ar Arkanor bútore zetará asé, maa boin baf báiye. Tuáñra hon tokka mazé asó, tuáñrar hálot ki, tuáñra no hoi no faro. Ehón tuáñralla buli foroz ki óiye de yián tuáñra hoi no faro. Zodi eén jihad lot faiyóre baade, eén jihad foroz óiye de ottór mazé zodi tuáñra jihadot inkar gorí fissá fori táikko de óite gile, tuáñra ki kafer boni moro, naki munafek boniyóre moro, Allah baade honikka hoi no fare. Kiyólla? E ottór mazé Rohingya koumor uore de asé jihad foroz óiye de ottór mazé. Jihador goríbolla buli mouka óiye de ottór mazé. Jihador mazé lama forer de ottór mazé fissá fori roiyé de híyanolla buli. Jihadottú fissá fori roiyé de híyanolla buli nizor malor muhábbote, nizor biçir muhábbote, nizor fuziyanor muhábbote. Zetará niki de asé héndilla loraittu fissá fori roiyó. Tuáñra zodi e hálotor uore zodi fanit fori moro, ya oinot fori moro, ya to de asé biyaram fori moro, ze hálotor mazé moro, ki kafer boni moros, naki munafek boni moros, Allah baade honikka hoi no fare. Kiyólla? Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hádis. Jihadore inkar goron kaferor bútottun. Jihadottu erason, dure fori tákon, munafekor alamot, munafek. Huzur sallallahu alaihi wasallamor hádis. Hé hotálla buli tuáñrattun Arkanor bútore asó de manúic inottun, ar zin Bangladecór mazé asó de manúic in, maiyafuain, morotfuain, dhoóñr gura bura beggúnottun foroz óiye. Eén hálotor mazé tuáñra jihad lot faiyóre baade jihador sáan no diyóre, jihadottu zodi fissá fori roiyó de óite gile, tuáñra ki munafek boni moro, naki de asé kafer boni moro, yián Allah baade honikka hoi no fare. Alem óle ók goi, mastor óle ók goi, awam óle ók goi, ze hono hálotor maincóttun ehón jihad foroz ói giyé. Hé hotálla buli bidecót mazé asé de hítarattú yó jihad foroz óiye, mogor zodi tará jihador mazé zodi lami no fare de óite gile, tarattú mal di diyóre de asé, tarattú fuicá di diyóre de asé, jihadore modot gorón foroz óiye. Bidecót asé de hítaralla hono jihad foroz no de no. Bidecór mazé zin Rohingya asé, hítarattú yó jihad foroz óiye. Hítarattú kiliyar jihad gora foribo. Zodi zai no fare de óite gile hítarattú héçe mal di diyóre, fuicá di diyóre jihad gora foribo. Zetará Arkanot asé, Bangladecór bútore asé, hítarattú jihador mazé házir ói fare de hétolla rasta asé de yíanolla buli, hítarattú héçe lamiyóre jihad gora foribo. Zodi no foro de óite gile fura Rohingya koum hotá yián manilo, Rohingya koum ibá ki kafer boniyóre moro, naki munafek boniyóre moro, Allah zane. Huzuror hádis mutabek, Allar Kuran ayat mutabek. Kiyólla, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zettór mazé sáhaba keram ókkol lorair elan gorí dito, folana din folana tarikor mazé lorailla buli toiyar goró, en hoito. Sáhaba keram ókkolor guri guri fuain uddúa de asé, tará de asé, huzuror muúntu házir óito, "Ya Rosulullah, mui yó zaim jihador mazé." Huzur sallallahu alaihi wasallame gaa guttor sai, duar bol saiyóre de asé, kessúre fissá firai dito, kessúre de asé loi zaito goi. Ek motto héndilla Hozorot Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anhar uggúa báina, boin futuri. Huzur sallallahu alaihi wasallame de asé jihadottu fissá firai diye. Tui zai no faribi, tottú hebol nai. Duñra foribo zaga hínot. Fua hañdi hañdi zaiyóre Hozorot Aishare hoór goi de, "Ya mui, tuñí de asé zaiyóre Huzur sallallahu alaihi wasallamore suwaric goró, tuáñr suwaric de huzure kobul goribo." Zodi se beggún jihador mazé zaiyóre zodi se cóhid óibo, zodi se mui zodi górot moron de óite gile mor hálot ki óibo? En lorair hálot mazé ettún uggúa fuaye dhoraiyé de. Moutor kiyóre dhoraiyé de? Allar azabore dhoraiyé de. Hé hotálla buli ehón Rohingya koumottú jihad foroz óiye. Zetará munafek ókkole, mujahid ókkolore inkare, mujahid ókkolore thana nocin ókkol gorer. Mujahid ókkolore ulta sida hoór, hítara de munafek ói giyói, hítarare Allah taala jahannamot gosi félai de, tolla tará zubanottú ín noler de. Zine Mog de Borma loiyóre jihad gorer, Islamor dormor hefazotolla, Arkanor hefazotolla, ar de asé Rohingya koumor hefazotolla. Hítarar mutalleke hodún dhoóñr dhoóñr alem ókkolor nam diyaré hodún maincé de asé uldha sidha hoór. Tuáñra buijjó de hondilla hítara hók hotá hoóre buijjó falla. Allar kosóm hái hoóde ítara jahannomi de, ítara, ítara zubanot ín nolodde. Eénottú mazé añára zodi ARSA re sáñt nodi dóti gilé, ARSA re modot nogorí dóti gilé, ARSA r fúañti miliyaré jahan nogorí dóti gilé, fura Rohingya koum jahannomi, fura Rohingya koum decór bútore táko, baáre táko. Yá refuji bono, yá de asé otoni bono. Ze ze halotor mazé asé, bekkún jahannomi, jahannomi óiba, zodi jahador sáñt nodó dóti gilé. Kiyólla? E hotá monot no uçér né? 2016 ttú dóri 2017-or bútore, 2 bosóror bútore, 750 fara furai diyaré osái gorí felaiyé de Mok ar de Bormar dunízone miliyaré. 750 fara, 750 gór no, 750 fara furai di sái gorí felaiyé de. Duniyar zibá niki asé, balam buk asé, balam bukor mazé leikká asé. 80,000-or uore Rohingyare mariyaré. 80,000-or uore Rohingya maiyafuain morotfuain gurafuain mariyaré de asé, tuine hoban aza felaiyé. 80,000-or uore. Balangor mazé leká asé. Ze kisímor zulum añáráre goijjé, añárar doulotor uore, añárar janor uore, añárar izzotor uore ze zulum í Mok ar de Bormaye goijjé, zodi se halotor mazé zodi se izzot, e zulum hínor bodola zodi loibálla toiyar no dóti gilé, Allar kosóm hái hoóiddiya, Rohingya kulla hale zin ze halotor mazé asé beggún jahannomi óiba. Jahad zodi sáñt nodó dóti gilé jahador mazé. Bangladecor mazé asé de, hás gorí Bormar bútore asé de, taráre hoóidde. Tuáñrattú jahador mazé zaiyaré nizor biçi fuain eriyaré, nizor doulot eriyaré, tuáñrattú jahad gorar nam foros ói giyé. E halotor mazé zodi tuáñra zodi se híndilla, híntu zodi inkar gorí ar híntu fissá fori roi dóti gilé jahannomi, munafekor bútottú. Munafek hoóde íba jahannam honnán, asfalu minan nar, jahannamor tola. Kafer uore ottu dibo jahannamor mazé, munafek zin asé ín tolottú dibo. Alu fura de fura dibo. Alure oinor uore dile no fure, beci deri lage. Oinor bútore gotgoitta oinor bútore fura dile toggure fiñse. Munafek hoóde ínore de asé oinor tole di fura dibo. Munafek hoóde íba kafer tínaro hóraf. Munafek hoóde íba kafer tínaro ducmon. Munafekor zoriya de asé Allar nobi de asé jihad goitte duk faiyé. Allar nobi solafira goitte duk faiyé. Munafekor zoriya Allar nobittún de asé, hár ekká de asé bála ham goitte munafekor zoriya beci duk faiyé, beci tokolif faiyé. Kaferor zoriya zeddur tokolif no, munafekor zoriya heddur tokolif óiye. Zendilla ARSA re, Mok ar de Bormaye zendilla zulum no gorer, munafek ókkole ze zulum gorer, héttinaro héndilla buhu héndilla sahaba keram, ki hoó, huzuror adde sahaba keram ókkolor zulum munafek ókkole goijje. Molun ókkol. Zin munafek asé, ín molun. Zendilla cóitan molun, héndilla zendilla kafer molun, héndilla munafek hoóde ín molun. Hítarar uore Allar lanot. Zedún guruf bañdí bañdí e ARSA re galali gorer, ARSA re de asé, tana nocin ókkol gorer, ARSA r ulda hélaf ókkol gorer, ARSA re de asé dhoilla bodhoilla futu ókkol banaiyaré de asé, duniyare dahár. Molun ókkol, Allah taalar lanot ók, Allah taalar gozob ók, Allah taala hálak gorók, Allah taala duniyar mazé tarare saza dók, akératot tarare saza Allah taala dhabolor uore dhabolor dók. Munafek hoóde ínolla bóli bodduaiyó gorí fare, munafek ókkolore mariyó fare, munafek ókkolore haçiyó fare. Zendilla kafer ókkolore jihador ottór mazé gorí fare, héndilla munafek ókkole goron nano Allar hókum. Munafek hoóde íba kafer ottór hóraf jinis. Munafek hoóde íba hontú ó? Híba ki elóm foriyaré munafek ó naki elóm no fori munafek ó? Beca diya munafek elóm foriyaré ó. Zendilla niki de, Rohingya koumor bútore jubba lamba, dariyó lamba, foriyó bodda. Gurufe goli goli, gurufe goli goli de asé ARSA re galali gorer. Lanallahu alaik. Tuáñrar uore Allar lanot ók. Tuáñrar uore Allar gozob ók. Tuáñrar uore Allah, tuáñrare Allah hálak gorók. Duniyar mazé zendilla bezzot ór, hono mojlisor mazé zai no faror, héndilla tuáñrare bezzoti akératot gorók. Tuáñra de moriba de jahannami mora moriba. Yián de hono hoó no forer. Hé hotálla bóli hás gorí. Last hotá yián, hotáre zeto hoó eto tái zaibo goi. Hotá hodin no fura, baiththá mazé furai dóito somor. Arkanor bútore asé de hítara, Bangladecor bútore asé de hítara, tuáñralla bóli jihador mazé zaiyóre goron nam foros óiye. Baár decor mazé zin ar Rohingya asé, ARSA re lak lak kuthi kuthi thiañ don nam foros óiye. Uggúa mori zaile uggúa zagar mazé 10 manúic añárattú wá foribó. Uggúa zodi cóhid óiye de óile mujahed, híbar zagar mazé 10 añárattú thiañ gora foribó, zendilla Hamas or mazé ór. Fura Falestinor mazé mujahed edún óiye de, fura duniyattú lamiyóre edún óiye de, hatta ke tara thiyabólla zaga nai, mane hedún ki óiye, mujahed óiye, alhamdulillah. Giyar mazé, Falestinot. Héndilla añára Rohingya koumor bútottu átot tali maitto giyé de hédin, ARSA zindabad buli hoi átot tali maitto giyé de hodúkkun manúic. Kintu zodi Bangladece 10,000, 15,000 manúic zodi ókule fara de óile, mokadde Bormai hána dor daibo goi. Ítara hámaká añárar jan háibo, ítara añárar luwa háibo, ítara añárar gusto háito aiccé de buli hoi, húde húde daibo goi. Foros óiye de hamoré zodi añára fissá mari táki de óile kafer ó mori, yáto munafek ó mori. Allah bade honikka hoi no fare. Hé, tóile beggúnore dawot diya zar, jihador dawot. Zodi dawot kobul no goró de óile, Allar saza, Allar azab, Allar gozob óibo. Acá gorí bekkúne hotá buzí faijjó, jihadolla toiyar ó, jihadot modot goró, jihadot sáñt do.